Assalamualaikum teman-teman, Sobat Amo. Jumpa lagi. Bagaimana kabarnya hari ini? Mudah-mudahan tetap sehat dan senantiasa menjaga kesehatan. Teman-teman, Sobat Amo, nih di belakang Amo nih ada rombongan bis pariwisata Budiman. Aduh, ada yang itu lewat tuh, teman-teman. Hari ini hari Minggu, seperti biasa Amo sudah hunting toilet. Yuk kita mulai yuk. Teman-teman, Sobat Amo, mari kita mulai perburuan telolet kali ini. Nih di depan Amo ada dua Budiman pariwisata, entah membawa rombongan dari mana nih, dari selatan. Mobilnya masih bersih-bersih. Apakah ini tandanya mau berangkat atau sudah pulang? Tapi kalau melihat di jendela tuh, di jendela sepertinya ada bawa-bawaan oleh-oleh gitu ya. Kemungkinan ini mau pulang nih, kemungkinan nih. Kalau dari arah selatan kemungkinan dari dari Pamijahan. Dari Pamijahan. Teman-teman, kita beri waktu 25 menit pertama nih untuk hari ini. Teman-teman, kita mulai dari hitungan 3, 2, 1, 0. Iya, mulai 25 menit. Teman-teman, Amo saat ini sedang berada di warung Wanemi, Waebo nih, yang kebetulan lagi tutup. Waebonya sedang sakit. Mudah-mudahan Waebo cepat diberi kesembuhan, diangkat segala penyakitnya. Teman-teman, ini kita mengambil spot di sini aja lah hari ini, tidak ke Cidolog. Ini kita ambil berarti ini daerah dari arah selatan tuh pemandangannya. Yang sedang kita lihat adalah dari selatan, dari Pamijahan. Sedangkan yang dari sebelah sana adalah posisi dari Tasikmalaya nih, dari kota Tasik nih. Teman-teman, kita belum mendapatkan sinyal. Sambil menunggu kedatangan bis, entah dari selatan atau entah dari utara nih. Kita lihat nih rombongan bis pariwisata Budiman, ada dua bis sedang berhenti di depan rumah makan Komeng, dan di depannya ada bengkel handy motor. Teman-teman, sepertinya para kru sudah mulai naik nih. Ini bapak supir kemungkinan sedang mau berangkat. Tuh. Nggak boleh jauh-jauh nih. Kita lihat. Pak, badai ke mana, Pak? Salawu. Ka Salawu. Aya naon, Pak, di Salawu? Duit di naon teh Sayang hilang. Oh, di Garut, Pak. Oh. Rame, Pak, di Sayang hilang. Serbus gitu. Alhamdulillah. Lapar cenah sendiri Oh, dia. Pada kapungkur nuju nyenak dapet sok ka dieu. Oh, Bapak teh sok ka dieu kapungkur. Nuju Can Dibangun. Can Dibangun. Ayeuna mah kana Budiman, Bapak. Oh. Iya, muatan di Salawu, Pak. Di Salawu. Sekolahan atau pesantren? Anes koperasi. Koperasi. Oh. Aduh. Panjang ngeuleut teh. Nun, Pak. Teman-teman, dua bis rombongan dengan supir Bapak Budiman yang ramah.
Ada kendaraan. Oh, satu lagi. Oh, ini tidak kita hitung teman-teman karena ada di titik hotspot. Kita duduk lagi di sini teman-teman. Mudah-mudahan dapat straight. Jadi Budiman yang baru saja kita lihat itu adalah rombongan dari Salawu teman-teman. Kemudian pulang dari objek wisata Sayang Heulang teman-teman. Objek wisata Sayang Heulang itu sekarang menjadi viral setelah direnovasi sedemikian rupa sehingga menarik. Nah, teman-teman, ada Sayang Heulang itu sendiri berupa objek wisata pantai yang ada di daerah Garut Selatan. Teman-teman, apabila daerah sini sudah banyak yang tahu, berarti oh teman-teman, ada strike yang pertama teman-teman. Ini dari bis medium kalau sepertinya teman-teman. Sahabat mobil Cirebon kalau tidak salah. Oh, ini ada bis lokal Sakura ini menuju Pamengpeuk. Nah teman-teman, kalau naik mobil Pamengpeuk Sakura itu nanti bisa melewati Sayang Heulang. Perjalanannya sekitar berapa jam ya? Itu kan umum itu ya, sekitar 6 atau 7 jam nih dari kota Tasik, dari sini. Teman-teman, Moh juga pernah ke Sayang Heulang dulu, tapi waktu itu belum direnovasi. Dari Sayang Heulang itu kita bisa melihat pemandangan laut selatan yang di sana itu banyak terdapat karang-karang yang berlubang-lubang begitu ya, sehingga nih indahnya itu waktu surut itu terjadi seperti kolam-kolam kecil gitu ya, yang bisa pakai berenang dengan aman gitu teman-teman. Sinyal belum ada nih, kita lihat teman-teman. Jadi dari sini, dari komplek atau dari perkampungan Amoh menuju Sayang Heulang itu dengan kecepatan 30-40 atau 30-40 lah, karena jalannya itu jalan berputar-putar dan berbelok-belok. Maksudnya berbelok-belok itu nggak bisa terlalu cepat gitu, kecuali setelah sampai di Cipatujah. Dari Cipatujah nanti ambil ke sebelah kanan ke arah Garut. Teman-teman, dari arah Garut itu jalannya sudah bagus, relatif lebih lurus, lebih bagus jalannya, lebar lagi. Nah, jadi ini baru pertama kali nih rasanya teman-teman lewat sini mobil Budiman menuju ke Sayang Heulang. Baru Amoh baru tanya-tanya nih, biasanya bis kecil atau bis besar itu hanya sampai ke Pamijahan. Kalau ke Pangandaran juga banyak, tapi kalau mau pakai bus besar ke sini rasanya jarang ada. Teman-teman, waktu sudah menunjukkan pukul 4-an nih. Ini di Amoh udah menit ke 9 teman-teman. Belum ada penampakan.
Biasanya bis jam 4 ke atas itu adanya dari sebelah selatan teman-teman kalau hari Minggu, berarti menuju pulang. Ini siapa nih? Ibu-ibu. Tadi teman-teman waktu Amoh belum keluar dari rumah nih, mobil telolet begitu banyak teman-teman. Nah, saat ini jam tayang Amoh nih, apakah ada atau tidak nih strike-nya? Menit ke 10 teman-teman, masih ada waktu 15 menit lagi teman-teman. Yang ada kita nikmati saja dulu mobil Hino Pertamina nih. Kita menghadap ke utara teman-teman, sementara ke arah selatan nih silau matahari teman-teman. Nah, kalau tadi mungkin belanja teman-teman tangkinya, nah sekarang yang ini mungkin mau yang tadi pulang belanja, yang ini mau belanja teman-teman, untuk pengisian mungkin nanti malam atau besoknya. Pantau terus teman-teman mobil kecil-kecil. Kita sudah dapat bus medium 1 buah teman-teman. Belum ada terdengar telolet teman-teman. Sudah beberapa hari teman-teman di sini tidak turun hujan. Sawah yang kemarin sudah di traktor nih, bagaimana nasibnya? Hujannya belum merata teman-teman. Nah yang ada belokan tadi, nah yang ada mobil itu namanya belokan apa itu namanya tuh, belokan Pak RT mungkin, atau belokan BIP bisa juga itu, karena di sana ada lesehan. Oh, apa nih? Oh, nyalip. Ada lesehan makanan khas Sunda teman-teman, mulai banyak penggemarnya. Mobil apa teman-teman? Ini seperti syarat muatan nih. Oh, belanja teman-teman. Ada Vespa teman-teman. Waduh. Oh. Oh. Mantap teman-teman. Bendera Palestina juga terpasang nih. Tuh, akibat dari Vespa tuh jadi banyak ekornya. Oh, Wah Erwin. Starlet masih bagus,
menit ke-14 teman-teman. Kenapa Mang Unu lunglai begitu? Mang Unu si kanu laleus. Tetes hajatnya capek meureun. Ayeuna bade ka mana? Oh, atas aya parabna. Untung tos aya. Kantun marabkeun. Iris ya. Heeh. Ayo bawa panas. Calik wae mun teh. Sangat. Naon? Kirang cawi. Kirang calik. Bang Unu begadang mun bisa menginya eta. Hajat masuk begadang pan. Sehat, sakit. Siga kurang sehat Bang Unu. Kade kata terasana. Mang Utin candamang. Wah ebo candamang gitu. Ya, rombongan mana nih teman-teman? Ke dokter diperiksa nih, jalannya kurang sehat kelihatannya. Ya, ini acting ya. Oh. Teman-teman, menit ke-16 belum ada penampakan kembali. Lihat jalan kakinya juga, mungkin mau ke Masjid Al-Fatimah nih teman-teman. Kelihatannya capek tuh, kurang sehat nih, habis hajatan tadi pagi. Oh ya, ke masjid teman-teman, mau sholat asar. Starlet yang tadi bukan ya? Lupa lagi warnanya nih, tadi merahnya merah yang gitu bukan ya? Aduh, sayang sekali tidak dilihat tadi. Dari arah selatan teman-teman. Oh, ada bis lagi teman-teman. Bis apa ini? Budiman medium. Ini bis plat kuning teman-teman. Nih, itu ngelen bukan pariwisata, itu jurusan Cihras, Cipatujah ke arah tadi Sayang Heulang juga. Beda teman-teman, bukan yang tadi tuh. Aduh, lagi musim lagi Starlet nih. Oh, Iwan Flora, Pak Iwan Flora sedang pulang piknik barangkali nih. Menit ke-18 teman-teman, tidak terasa waktu cepat berlalu, namun sinyal-sinyal penampakan bus besar belum terlihat.
ada mobil muatan kayu teman-teman, sampai selangit muatannya. Iya, awas, hati-hati, hati-hati. Lihat ini belokan, markanya tidak terputus-putus nih, harus lihat. Oh bagus deh. Ada acara apa nih, trial. Pak Iwan pulang piknik, mumpung liburan. Oh. Awas, awas. Aduh, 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 aduh. Menit ke 20 teman-teman. Jadi penampakannya itu teman-teman, kadang-kadang ada di awal, kadang-kadang ada di tengah, kadang-kadang ada di akhir, di menit-menit akhir. Menit akhir ngeplong. Ini menit ke 21 teman-teman. 4 menit lagi. Adakah di 4 menit yang terakhir ini kita mendapatkan strike teman-teman? Aduh, detik-detik mendebarkan nanti terjadi. Belum ada suaranya teman-teman. Apa nih? Oh, ninja. Oh. Kalau nggak kenceng kurang enak. Oh, teman-teman, mobil banyak tapi telolet belum ada nih. Waktu sudah tinggal 3 menit lagi teman-teman. Apakah dalam waktu 3 menit ini akan ada keajaiban? Tiba-tiba datang telolet. Teman-teman, masih di menit ke-22 nih. Aduh, 3 menit lagi teman-teman. Belum ada suaranya. Teman-teman, ada ambulan santai nih, ada ambulan santai. Ini sudah selesai mengantarkan pasiennya atau memang tidak ada muatannya ini? Menit ke-23 teman-teman, 2 menit lagi. Bagaimana nih teman-teman? Perlukah kita menambahkan bonus view 5 menit karena penampakan belum ada? Oh, mobil apa itu? Bagus nih warnanya. Teman-teman, 1 menit lagi di waktu normal sebelum perpanjangan.
Apakah di menit-menit ini akan ada penampakan? Menit ke 24 lewat 45 detik teman-teman. Wah, rasanya ini perlu penambahan teman-teman. Kita beri tambah bonus view 5 menit teman-teman. Mudah-mudahan dengan penambahan waktu tayang ini ada rezekinya. Kita fokus ke arah selatan teman-teman. Ini kebanyakan motor hari ini teman-teman. Oh, motor teman-teman. Oh, lepas tangan teman-teman. Aduh, sambil duduk-duduk begitu teman-teman. Waduh, tangannya lagi ke kepala tuh. Waduh, tuh apa tidak berbahaya dibelokan itu teman-teman? Enak bener itu rasanya mengendarai apa motor roda 3 tuh, bisa sambil kakinya ke atas, tangannya ke atas. Belum ada penampakan, sudah habis 1 menit teman-teman dari bonus view. Belum ada tanda-tanda. Tinggal 3 menit lagi teman-teman. Waktu sudah mulai menunjukkan pukul sekitar pukul 4 lebih nih. Oh, tinggal 2 menit lagi teman-teman. Belum ada tanda-tanda. Detik demi detik beranjak, sekarang sudah sampai ke detik 24. Ini biasanya kalau gangguannya itu kalau sudah ditutup biasanya ragu-ragu. ada mobil yang lewat, aduh bikin gregetan teman-teman. Belum ada suaranya teman-teman. Teman-teman sobat Amo, rupanya waktu telah berlalu teman-teman. Kita akhiri saja pertemuan kali ini. Mudah-mudahan kita berjumpa lagi. Salam. Teman-teman, Amo mau pulang dulu ya. Ibu-ibu juga sudah mulai bersih-bersih sore teman-teman, sudah mulai ada nih